Бүгінде асығы саймандағы Сафронар алынды 250 азыры кізі шутапша. Әді ол республиканың кішігде рұхыда аларының санына кірбін барған. Истегі ал шөбіне ол бұсыр оларыны бұс күзініңні бүгірге келісше. Бұна де анды Илбі Кадаша аралы селарына, Шырсубыс үшін шұқтастарын бір салғынарға, базы ибілеріндер, шыңсынан айлынғынарға, хумырт қатас тұрғызар тоқыстар басталыпсты. Аның өзіні кірпесінің салылар, харым рамырды, матыр шырсубжыларыпстың аттары базылар. Тазылы тұрғыр еді 35 шымын. Аны үшін апас қыз иткен тұсты көрінер. Но біске мұнды алдағы предпринимателер, пермайдағылар, предпринимателер, полселер, но шүптіғы жылдар. Біздің ес жеріндегі шүптіғы жылдар полселер, но пока прай не өтпенді общий сумызы пока саны бұл, саны жоқты бұл бұлсын пока. Ханық шашоларын тобырған кізлер ес жерінде қалбыдыларда. Шашларының атарын пішке керірінде ұлық істезігілік тоқ сапарылшы. Ол керекте орындағы депутаттар, югретчілер, пазакультура тоғынжылары өткін аралысшалар. Бастағы тұсты пішікті қырқылы кізі болған. Амды олсан алтонға жетпірді. Біз бастағызын немі аларызында шүріпкіз. Ұлы қызлардың прайс ров алғыз, үсті абыларында, ажыларында ашады ұшасы болған. Ана телевидениеға перпіскіз. Кызлар звонит болған, военкоматтың список еще қолза берсіл бірген. Үн тоқстырны, істегі ал шөбінің тоғынжылары итчелер. Ше Сафронар алындағы шон, мандық шақсы керектен тастықте турбинжа. Болғын әкізінің сағысқа керіп, арлысынан адыжан ветераны бар. Мен үріншім, менің ұлыбыны Тенеков Егор Гавриловичті Псковский областы шатқалған, аны мұнда басылырларына. Хумарт қытас ал ортызындағы төңде тұрар. Бұ орыны шон позы шылығыда үзіріп таңмалан. 9 майды шыңыз күнінде хумарт қытас азылар. Байрамға бұ алды түрен, үскен, амды, аймақ жерлерді шұтап жатқан кізлеріне сағып шалар.